contestadas en un tiempo máximo de 2 minutos por cada uno de los candidatos. Habrá dos, vamos a llamarle moderadores, que serán el doctor Miguel Martínez Trujillo y la doctora María Alcalá de Jesús. Ellos se encargarán de recoger sus papeletas y revisar que las preguntas cumplan con este objetivo, de que ustedes puedan realmente hacer una consulta directa a los candidatos sobre la problemática de la facultad y cómo mejorarla. Voy a dejar en palabras del licenciado Elidier Romero algo muy importante. Él es miembro de la Comisión Especial de Consejo Universitario de Auscultación y les va a explicar sobre cuál es la misión que tiene esta comisión del Consejo Universitario. Gracias y bienvenido. Gracias, director. Buena tarde a todos. Como lo señaló el señor director, represento a la Comisión de Auscultación, obviamente formada dentro del seno del Consejo Universitario, y en ese sentido nos corresponde estar al pendiente y al frente de este tipo de eventos que obviamente tienen un tinte o debe ser democrático. Los hemos estado acompañando desde el inicio de la convocatoria y posteriormente el registro, ahora el tiempo de lo que es parte de la propaganda, obviamente lo que ustedes solicitaron, que me da mucho gusto, que tiene que ver obviamente con esta exposición de ideas, y posteriormente el día de mañana que será la jornada, y obviamente acompañarlos hasta ver o observar los resultados o las opiniones. Recuerden que es un proceso de auscultación, son opiniones que de una forma u otra tienen su peso, que es la voz de ustedes de una forma o de otra. Y ya para no abusar del micrófono y del preámbulo, porque el tiempo es oro, recuerden que a las 18 horas tenemos que retirar la propaganda, es como el tiempo de veda, para posteriormente prepararnos para el día de mañana. El arte de la disertación es algo que nos debe de caracterizar. Recuerden que estamos en tiempos electorales y he escuchado varios comentarios al respecto, y yo creo que ustedes como comunidad deben de tener una categoría muy especial. Nos comentaron que esta facultad es muy peculiar, muy positiva, muy propositiva, y qué mejor comenzando con este tipo de ejercicios. Recuerden que el tipo de ejercicio como el que se está llevando el día de hoy, que se va a iniciar con los aspirantes, recuerden que son aspirantes todavía, hasta que ya se lleve a cabo el proceso serán ya ahora sí candidatos ante el Consejo Universitario. Recuerden que en ese tipo de elementos deben de tener mucho hincapié en lo que tenemos que hacer, en responsabilidad, que en este tipo de contextos son los factores emotivos. Ustedes van a checar, van a valorar a los interlocutores, la valoración obviamente del público que son ustedes, y la oficialidad del lugar, que es obviamente la Facultad de Biología. Como lo señaló el señor director, debemos tomar muy en cuenta 3 aspectos básicos, que es el respeto a la dignidad humana, que todo tipo de diálogo debe de prevalecer, la tolerancia y obviamente entender lo que viene a ser la falibilidad que puede tener a lo mejor uno de los aspirantes, eso hay que también respetarlo, y la flexibilidad en torno al tema. Y ya para cerrar, me voy a permitir, no sé si es necesario señalar cuáles son las reglas del juego, por así decirlo. Previamente se mandó un escrito indicando cuáles son las reglas en este sentido. Primero, el presidente del Consejo Técnico de la Facultad, el señor director, realizará la presentación del foro, que es lo que se acaba de realizar, y posteriormente el moderador hará la introducción, que es en mi caso. En segundo punto, cada aspirante iba a disponer de 10 minutos, pero se acordó que para aprovechar el tiempo se va a contar con una ronda de 20 minutos para que ustedes, en este caso a través de sus papeletas, empiecen ustedes a aportarle esas preguntas. Los compañeros maestros moderadores lo que van a realizar o hacer es analizar el tipo de pregunta para que sean obviamente en orden. Esa pregunta en lo general, cada uno de los aspirantes tendrá la oportunidad de llevar a cabo la respuesta. Si no mal recuerdo, quedamos con un tiempo de respuesta aproximadamente de hasta 3 minutos por cada uno de los aspirantes. En ese sentido, creo que la cuestión en relación a quién va a ser el primero, señor director, ¿es un volado? Adelante. ¿Quién pide?
Perfecto. Bueno, entonces vamos a comenzar con este mecanismo. Me da mucho gusto, los felicito a todos, sobre todo por el interés y por favor, de eso se trata. Recuerden que la democracia deliberativa, una de sus funciones es de que todos tengan la oportunidad de participar en esta toma de decisiones. Así que muchísimas gracias por su atención y adelante, el tiempo es de ustedes. Si quedó claro, ya pueden hacerle llegar las preguntas que tengan. No sé, el doctor Miguel Martínez está por acá y doctora María Alcalá de Jesús. Bien, vamos a iniciar con las preguntas para los candidatos y la primera de ellas nos dice: ¿cómo podría la Facultad de Biología generar recursos propios y no depender en gran medida de los recursos universitarios? Inicia contestando el doctor Juan Manuel. Buenas tardes. Bueno, nosotros pensamos que la mejor manera de generar recursos es aprovechando todas las fortalezas que tiene esta facultad. Tenemos laboratorios que tienen la posibilidad de generar servicios externos y que podríamos, mediante un esquema perfectamente organizado, digamos, ofrecer estos servicios y hacer que ingresaran más dinero para poder tener la posibilidad de fortalecer otras actividades de la facultad. Sabemos que dependemos nada más de estos dos presupuestos, que es el presupuesto ordinario que le asignan a la facultad y los ingresos que esta misma genera por los cobros de los que ustedes estudiantes aportan, básicamente. Entonces, bueno, la mejor manera, pensamos, de hacer que la facultad tenga ingresos generados, pues a través de la prestación de servicios, ¿no? Como muchas otras facultades lo hacen. Es algo que, bueno, no hemos explotado. Hay ejemplos en la facultad que sí han hecho esto, como por ejemplo el Laboratorio de Biología Acuática, en donde ofrecen servicios, interaccionan con la comunidad y tienen la posibilidad de incrementar, por ejemplo, infraestructura y, bueno, e ir comprando más equipo, ¿no? Entonces, si queremos favorecer a nuestros estudiantes, bueno, lo que tenemos que hacer es que tenemos que voltear hacia afuera y ver qué servicios podemos ofrecer. Bueno, yo pienso que la facultad pues también tiene muchas formas de hacerse llegar a la sociedad. Una es por medio de ofrecer productos y servicios, aparte de lo que la universidad puede producir, canalizarse a los mercados, a los consumidores, y con eso poder obtener recursos para salir adelante y conjuntar con las otras formas de entrada de dinero que tiene la universidad, con el presupuesto que le da la universidad, con los ingresos propios, incluyendo sus productos y servicios. Bien. Pasamos a la siguiente pregunta, y esta consiste respecto al tema de movilidad. ¿Cuáles son las modificaciones que se piensan hacer y cómo se van a transparentar estos procesos?
Bueno, respecto al tema de movilidad, pues es un tema importante. Un alumno preguntaba que si una de las materias que él no quería no existía aquí en la facultad, que cómo le podía hacer. Bueno, por medio de movilidad puede tomarla en cualquier lugar de México, en cualquier universidad que ésta la tenga. ¿Cómo se transparenta la movilidad? Bueno, primero pues ya saben que tiene un costo la movilidad, que es un promedio, y reunir con todos los requisitos y la papelería que se requiere. Y la otra parte para la movilidad, pues es que también debe de haber disponibilidad por parte de quien va a aceptar al alumno, entonces debe de haber una respuesta. Este es para aquellos alumnos que tienen duda de cómo se maneja la movilidad. Podemos hacer también movilidad aquí dentro de la misma universidad. Eso es importantísimo debido a que los alumnos... ¿Cómo se va a hacer lo de la transparencia de la movilidad? Pues es de acuerdo a cómo los alumnos lo requieran, de acuerdo a como las facilidades que se les vayan prestando, el tiempo en que vayan aplicando para la movilidad. Y en algunos casos ya saben ustedes que no todos también son aceptados en movilidad, por eso entonces nosotros tenemos que estar al pendiente de cuáles son aceptados y apoyarlos con todos los requisitos que ellos necesiten. Muy bien, sí. Perdón, estoy de acuerdo en que la movilidad es uno de los aspectos más importantes. ¿Por qué? Bueno, pues porque ustedes como estudiantes se ven expuestos cuando viajan a otras universidades, ya sea en otras ciudades de México o fuera del país, pues se ven expuestos a otros contextos sociales, a otras formas de trabajo, a otro tipo de impartir, inclusive la actividad docente. Entonces, pues obviamente apoyarlo es muy importante. ¿Cómo podemos hacer para que esta aumente? Bueno, la facultad a lo largo de estos programas de movilidad, pues ha permitido que ustedes viajen apoyándolos en algunos casos con por ejemplo, la compra de los boletos de autobús o de ser posible, pues por ejemplo de avión. Pero obviamente ustedes tienen que cumplir con todos los requisitos, pero a mí me parece que esta parte de la transparencia tiene que ver con el cómo se están asignando la posibilidad de que ustedes se vayan de movilidad, ¿no? Pues por ejemplo, algunos alumnos se han acercado con nosotros y nos han dicho que ellos cumplieron con todos los requisitos, cumplieron con los promedios, cumplieron con entregar toda su documentación a tiempo, pero que a la hora de, por ejemplo, asignación, cuando se trata, por ejemplo, de becas que vienen de instituciones como Santander para hacer una movilidad en el extranjero, no queda claro a quiénes se las asignan y bajo qué condiciones, ¿no? Entonces yo creo que la facultad, la nueva dirección, debería de tener una relación muy precisa con quienes se encargan de hacer esa selección, para que de tal manera quede bien claro cómo estas van a repartirse y a quiénes van a llegar y bajo qué criterios, ¿no? Yo creo que eso es bien importante, ¿no? Bueno, la siguiente pregunta es: ¿qué proponen para mejorar la atención en el área de control escolar? Ya que en ocasiones aspectos personales del personal afectan la atención, proporcionando mal trato a los estudiantes. Sí, cierto. Bueno, yo creo que uno de los aspectos que se tienen que trabajar de manera muy importante por la nueva dirección tiene que ver con el desarrollo de valores y de el entendimiento de que todos aquí estamos para prestar un servicio, ¿no? Entonces, si queremos que la gente que laboramos en esta facultad esté contenta con lo que hacemos, bueno, pues tenemos que prestar un buen servicio. ¿Cómo le vamos a hacer? Yo creo que en algunos puntos en donde, por ejemplo, en este caso particular que no se da la atención apropiada, tiene que ver también con la falta de acompañamiento que los encargados de estas áreas han dejado de tener por parte de los directivos de la facultad, ¿no? Entonces, ¿qué proponemos nosotros?
que toda la estructura administrativa de la facultad no sea simplemente que tengamos arriba a un director, un secretario académico y un secretario administrativo que delegue las actividades en los subordinados y que luego después no los acompañe, ¿no?, durante el proceso, ¿no?, porque eso se puede prestar a que haya que se hagan cosas que no deberían estarse haciendo, ¿no? Entonces, ¿qué proponemos? Directamente un acompañamiento de tanto el secretario académico, el secretario administrativo y por supuesto el director a todas esas funciones y mejorar el servicio. La idea también es proponer una cuestión de mejorar la calidad del servicio, incrementar la calidad mediante estándares que nos permitan en algún momento inclusive acceder a algunas cuestiones ¿cómo se llama? Como los ISO, ¿sí?, que son básicamente estándares importantes para permitir la mejora de estos servicios, ¿no? Desde mi punto de vista personal, lo que se requiere es la integración del personal administrativo, la revaloración del personal administrativo al trabajo de la facultad. Yo creo que eso es muy importante, hacerlos que se sientan parte de nosotros. Pues en algunas ocasiones será necesario algunos cursos de capacitación de relaciones humanas a los que se les permita o se les den las facilidades para que asistan y nos presten un servicio adecuado. Desde mi punto de vista, pues requerimos prácticamente de esas dos cosas. Bien, otra pregunta que nos plantean es respecto a la elección de horarios, cómo se va a hacer y cómo dicen aquí, pues evitar que haya oscuridad, pero bueno, lo interpretamos en términos de cómo se va a planear esto de la elección de horarios, considerando pues que hay dos planes de estudio todavía. Bueno, la elección de horarios actualmente se hace de acuerdo al promedio. En el nuevo plan se ha cambiado a lo que es por sección, de tal manera que el programa tiene que tener una cantidad de alumnos aceptados. Una vez que ese grupo se llena, tiene que el alumno que ya no quede en ese grupo tiene que buscar su ubicación en otro. Ahora es más fácil, era un poco más difícil cuando el alumno tenía que escoger diferentes materias y se tenía que distribuir porque el horario no le quedaba adecuado, pero hay una forma. Yo pienso que el sistema que tenemos, la plataforma que tenemos, pues también se tiene que modernizar, se tiene que ir adecuando acorde a las necesidades de nosotros, de acuerdo a las necesidades de los alumnos. Y también puede haber opciones en que los alumnos necesiten por trabajo, por enfermedad, un horario adecuado a esas necesidades, y es posible hacerlo también. Entonces, la adecuación de horarios también dependerá pues de esa parte que necesitan también ustedes echarle muchas ganas en lo que es pues su evaluación, para que puedan estar a tiempo en la mañana en un horario que les corresponda. El sistema funciona así, los sistemas a veces son un poco cuadrados y son numéricos, entonces nosotros también tenemos que adaptarnos, porque si no, imagínense, en un grupo se llenarían hasta 60, yo creo, y acorde a los maestros y a las necesidades y ahora sí que a las preferencias por un maestro, pues todos se irían a un grupo. Entonces debe de haber un control y un registro de cómo están los horarios. Pues sí, como la selección de horarios tiene que ver con el promedio y además tiene que ver con el uso de una plataforma, a mí me parece que lo que se tiene que hacer es revisar el funcionamiento de esa plataforma y adecuarla a las características de cómo ha ido cambiando la facultad y cómo se están modificando los programas de trabajo, de la carga, ¿no?, horaria de los alumnos. Entonces, básicamente, la propuesta de nosotros tiene que ver con una revisión de esa plataforma, de tal manera que, bueno, no ocurran esos fenómenos de que de pronto tenemos grupos demasiado grandes
pero que en algunos casos han sido no tanto por el funcionamiento de la plataforma, esa es otra cosa que también tenemos que revisar, sino porque ha habido quien ha tenido la posibilidad de modificar y de inclusive cambiar a alumnos de secciones o ayudarles a inscribirse en la sección en la que ellos querían, aunque no tenían el derecho o la prioridad, ¿no? que sobre otros, ¿no? Entonces, bueno, la idea primero es revisar la plataforma y luego pues tratar de corregir todos esos errores debidos a que a veces hay favoritismos que permiten que ciertos alumnos se puedan brincar, por ejemplo, la prioridad que les corresponde de acuerdo a su promedio de calificación, ¿no? Una pregunta más. ¿Cuáles son sus propuestas para el mejoramiento de infraestructura, tanto a nivel de licenciatura como de posgrado? Bueno, yo creo que la facultad, aunque tenemos una facultad que tiene, bueno, estos edificios ya son bastante viejos, pues se le han ido haciendo ajustes, ¿no? Entonces, concretamente lo que nosotros estamos proponiendo es, por ejemplo, mejorar todo lo que tiene que ver con cuestiones de iluminación, de tal manera que podamos hacer que la facultad se vuelva menos impactante, su huella ecológica se reduzca. ¿Cómo? Pues a través, sobre todo, de ir reemplazando todas las luminarias de los salones con luminarias LED. Formar una conciencia entre los alumnos y entre los profesores de que si no es necesario prender una luz, pues no la prendo, ¿no? O sea, si es de día y hay suficiente iluminación, bueno, tenemos que no usar la energía eléctrica. Eso es por un lado. La otra parte pues, tiene que ver también con cómo adecuar los espacios dentro de los salones, tiene que ver con, por ejemplo, internet, que es parte también de la infraestructura, hacer que funcione de manera más eficiente. Los salones deberían tener conexiones para que por lo menos el profesor pueda conectar su computadora directamente a internet, pueda tener cañones ya disponibles directamente en el salón, empotrados en el techo, pantallas adecuadas también que funcionen. Bueno, existen muchas tecnologías también como estas televisiones inteligentes, estos monitores inteligentes que permiten también, o pizarrones inteligentes que permiten escribir sobre ellos y mandar lo que está en el pizarrón a una página web donde se puede descargar, etcétera. Todo eso se puede mejorar. En el posgrado pues sí tenemos un gran rezago, tenemos un solo salón de posgrado. ¿Sí? Esta oficina que ahora existe aquí pues tiene que ver con, era la dirección de historia antes y se recuperó y se convirtió en un centro neurálgico importante para los posgrados en los que participa la facultad, que son institucionales, pero seguimos teniendo solamente un aula, ¿no? Entonces, ¿qué es lo que se tiene que hacer? Pues hacer gestión para construir un edificio de posgrado de la facultad o en conjunto con las DES a la cual pertenece la facultad, la DES a la cual pertenece la facultad, de tal manera que se pueda construir un edificio de posgrado en donde tengamos espacios más dignos, ¿no? Para trabajo en esos programas. Y bueno, creo que eso sería. Bueno, como ven, nuestra infraestructura requiere de mucho mantenimiento. Se encuentra en este momento en un estado estático la infraestructura, por lo tanto, debe de haber algún presupuesto, alguna partida para poderse implementar, y también debemos de tomar en cuenta que no solo tenemos el edificio R, tenemos el B2, el B4, tenemos el edificio X, tenemos Acuática, tenemos el jardín botánico, tenemos la estación biológica en Uruapan. Por lo tanto, es cuantioso el gasto de mantenimiento que requiere todo esto, pero buscando los medios necesarios es posible reactivar y echar a andar todo esto, sobre todo el edificio R, que vemos en qué estado se encuentra, de tal manera que buscar los vínculos necesarios, las partidas necesarias y ponernos a trabajar. La siguiente pregunta
que les hacen es, ya que ambos candidatos tienen muchas actividades para hacer normalmente, ¿qué harán para poder disponer del tiempo suficiente para atender al alumnado y a los profesores? Si se van a dedicar de tiempo completo al cargo o cómo lo harían. En realidad, pues hay una estrategia que se maneja a nivel de la universidad para poder ser director o para tener cualquier puesto administrativo o académico. La universidad te hace una descarga medio tiempo, que se supone que es el tiempo que deberías tú de dedicar a la atención de las oficinas, pero también te deja algunas clases para que tú compenses ese tiempo y debes de impartir las clases que correspondan al tiempo que se te da de carga, y el otro tiempo que se te descarga por parte de la universidad es el que se requiere para estar ahí. Sin embargo, es un trabajo muy demandante que no solo requiere de ese tiempo, sino que requiere de un tiempo más. Entonces también en algunas cuestiones, en algunos momentos, pues o tienes que salirte y dejar ahí la oficina para poder dar clase, o sacrificar en algunas ocasiones la clase. Pero así funciona realmente como es que uno tiene que compartir su tiempo del dar clase o tu tiempo completo, cómo se tiene que dividir en dos partes para poder estar en la oficina y también impartir clases en los salones. Sí, de hecho, la universidad ya tiene esquemas establecidos para este tipo de actividades. Sin embargo, bueno, aquí lo que es importante recalcar es que no puede uno dejar de dar clases, ¿no? Finalmente, entonces hay que cumplir con todas esas actividades. Y sí, efectivamente, pues lo que va a ocurrir para cualquiera de los dos que llegue a este puesto, pues es que se va a tener que descargar, ¿no? En mi caso, que soy profesor de tiempo completo, profesor investigador de tiempo completo, pues tendré que dejar algunas de las secciones que estaba impartiendo, pero no las puedo dejar todas, ¿no? Y también doy cursos en posgrado, ¿no? Entonces mi compromiso, y eso es curioso, ya algunos estudiantes me lo preguntaron, ¿no? O sea, ¿qué va a pasar con tu curso de posgrado, por ejemplo, si tú llegaras a ser director? Pues lo que yo les dije es que lo voy a impartir, ¿no? ¿Por qué? Porque me interesa. Y en la licenciatura también. Y lo interesante es que, bueno, una vez que sale uno esto del puesto, pues lo que tiene que hacer pues es reincorporarse y retomar las actividades normales y cumplir con la carga tal como la tenía uno antes de entrar. Entonces, bueno, pues, ¿qué voy a tener que hacer? Pues descargarme, si llego a la dirección, temporalmente, si efectivamente es con un medio tiempo, y eso pues bueno, en teoría te va a permitir realizar todas las actividades que un director tiene que realizar, pero yo creo que esto va mucho más allá del tiempo que esté uno aquí presente en la facultad, ¿no? En muchos casos habrá trabajo que se tendrá que hacer fuera de la facultad, ¿no? Y bueno, una persona que acepta llegar a un puesto como este, pues está aceptando que es una gran responsabilidad y que tiene que cumplir con ella. Una siguiente pregunta es, ¿existe alguna posibilidad de brindar apoyo a los alumnos para los viajes de prácticas? Y se refieren específicamente a las salidas de campo. Sí, existe una posibilidad. Hasta donde yo tengo entendido hay partidas para apoyar a los viajes de campo, y pues solamente es cuestión de aplicarla. Me parecía ser que era por alumno, ¿sí? El conocimiento que yo tengo, yo hasta ahí me quedé en la administración anterior. De la administración nueva no sé si se restringió esa partida, pero sí existía una partida de apoyo para los viajes de práctica. Sí, mire, la facultad, el presupuesto que recibe la facultad se tiene que generar lo que le llaman plan operativo anual, un POA, para esos ingresos, y bueno, y también para el presupuesto ordinario que normalmente recibe, y ahí se definen las partidas que se van a dedicar a este tipo de apoyos, ¿no? Entonces, bueno, lo que habría que buscarse es el aumento, de ser posible, de esas partidas,
¿Mediante qué? Bueno, pues lo que ya platicábamos en otro momento, ¿no? La cuestión de la gestión, el mejorar los ingresos de la facultad a través del brindar servicios externos. Eso nos podría permitir en algún momento tener mayores recursos para apoyar de mejor manera a los viajes de prácticas, ¿no? Que siempre son un gasto, ¿no? Importantísimo, ¿no? Además, cuando a algún profesor se le ocurre que se va a hacer una semana de viaje o algo así, entonces eso implica sangrar a las familias de manera muy importante. Entonces yo no digo que la facultad les vaya a pagar todos los gastos, ¿no? Pero sí que les pueda brindar un apoyo que pudiera aminorar esa parte. ¿Y cómo lo podemos hacer? Bueno, intentando aumentar las partidas o tener una bolsa mayor dentro de lo que es el programa operativo anual que nos permitiera pues, darles esa posibilidad, ¿no? No es nada fácil, ¿eh? Porque pues, los recursos en la universidad están limitados, y entonces la búsqueda tiene que ser hacia la gestión y hacia brindar esos servicios externos que nos permitieran tener mayor cantidad de recursos generados. La siguiente pregunta dice, ¿qué harías para implementar la educación ambiental primero en la facultad y posteriormente en el resto de la universidad? Bueno, sí es paradójico que la facultad no tenga internamente un plan ambiental, ¿no? Yo creo que existen como nuestro programa pretende que realmente seamos todos los que participemos, me parece que en la Facultad de Biología hay gente que podría apoyar de manera muy importante al desarrollo de un plan de trabajo que estuviera tendiente a hacer la facultad más amigable con el ambiente, ¿no? Entonces yo sé que la universidad tiene un plan ambiental, ¿no? Pero ¿por qué en la facultad no lo estamos implementando? Sabíamos que, por ejemplo, hubo un momento en el que se intentó hacer separación de residuos y esto, pero en algún momento se abandonó. Entonces, bueno, habría que recuperar esas experiencias, habría que analizar qué fue lo que salió mal, ¿sí? Y generar una nueva propuesta, un nuevo plan ambiental que incluyera pues muchas más cosas, ¿no? No nada más la parte de manejo de residuos, también la parte de eficiencia energética, el uso más eficiente, por ejemplo, ¿por qué tanto documento impreso? ¿Será posible cambiar, por ejemplo, a formatos digitales, a constancias en formato digital y ese tipo de cosas? Bueno, también sería importante hacer un análisis al respecto y entonces hacer una propuesta concreta para mejorar ese uso que estamos haciendo de esa manera en la que estamos trabajando actualmente en la facultad y que pudiera plantearse, pues, por supuesto, en un plan ambiental, ¿no? Nada más antes de terminar, y bueno, no tenemos realmente plantas aquí, jardines muy bonitos, ¿no? Entonces parte de ese proceso de tener una facultad ambientalmente más amigable, pues sería también el mejorar nuestros jardines, ¿no? Entonces tendríamos que trabajar eso. Hay experiencias muy interesantes y muy importantes de profesores de aquí de la facultad que conocen muy bien las diferentes especies y nos permitiría hacer una selección importante de especies que nos pudieran mejorar estos jardines.